Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing Jrai News pơthưr kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng kơ bruă kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu mơdĕč kơ bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi pơplư kơ ană ƀôn sang ră anai lŏm ta ñu dŏ soh tơlơi phiăn. Yua anŭn Tổng thống Mỹ Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hlâo adih blan 9. Ta ƀuh hiư̆m pă abih bang bruă kơ ñu pơtă ñu kơñăm mrô sa kiăng mơnuih lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam ñu plih kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tui gưt hăng tơlơi phiăn Liên Quốc. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hmâo tơlơi arăng tlaih čun mă bruă hăng tơ ñu, laih dơ̆ng kơ kiăng đĭ piar mă mơ̆ng yua kơ lŏn čar chính phủ Hà Nội mơ̆n. Tơdah ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền, laih dơ̆ng kơ tơlơi phiăn ñu iâu chiến lược kơ bruă mơ̆ng kiăng ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, Yuan iâu hòa bình anŭn, jing ñu ƀu dưi nao ôh hăng tơlơi pul ƀôn gŭm mă bruă. Yua dah ră anai lu ƀôn sang hăng ană ƀôn sang laih dơ̆ng mơnuih kơnuk kơna ră anai ka ƀu thâo djơ̆ mbĭt ôh. Yua hơget ka ƀu djơ̆ mbĭt, abih bang ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi rơngai, ñu hmâo kơ tơlơi Yuan iâu đa đảng. Tơdah ƀu hmâo đa đảng, đa đảng ôh, laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo đĭ piar sa mơta ôh. Yua anŭn hmâo mơi brơi ih ƀing tơpul djă bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, ñu tlaih čun kơ bruă Tổng thống Joe Biden trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ră ruai hiư̆m pă. Khi Việt Nam bảo họ không làm gì sai, không vi phạm nhân quyền, mà chỉ hành xử theo đúng luật pháp của họ. Nhưng vấn đề là luật pháp Việt Nam không phù hợp với các tiêu chuẩn nhân quyền quốc tế. Do vậy, cần thiết phải có một cách tiếp cận có hệ thống từ Hoa Kỳ, cũng như từ các đối tác, nhằm tạo áp lực không chỉ để người được trả tự do, mà luật pháp cũng phải thay đổi, tạo ra một khuôn khổ để người dân Việt Nam có thể thực hiện các quyền của mình mà không sợ phải đối mặt với những án tù dài. Exercise their rights without fear of face. Anŭn anai čơkơi anai, Pearson anai lĕ mă bruă mơdah mơ̆ng hlâo truh ră anai hiư̆m pă, ñu nhắc nhở ñu lĕ kơ Tổng thống Joe Biden trŭn blung hlâo ñu brơi kiăng Việt Nam hăng thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Laih dơ̆ng nhân quyền hmâo tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Samơ̆ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo ngă tui anŭn ôh, samơ̆ ñu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn ñu. Ră anai lu ñu dŏ chỉ trích kơ bruă kơnuk kơna Việt Nam, kơ tơlơi ƀu djă bruă hăng tơlơi geh gal. Anai ih sem hmư̆ lăng kơ bruă mă ră ruai kơ tơlơi arăng phỏng vấn tơ ñu anai. Facing a long prison sentence. So far, we haven't heard any information about. Cho đến giờ, chúng ta vẫn chưa nghe thấy bất kỳ thông tin nào về việc Tổng thống Biden thảo luận về vấn đề nhân quyền với lãnh đạo Việt Nam. Phải chăng truyền thông Việt Nam cố tình che giấu thông tin này, hoặc giả ông Biden đã có nói rõ về nhân quyền với Việt Nam trong bản thỏa thuận nâng cấp bang giao lên hàng đối tác chiến lược toàn diện? Ông nghĩ gì về giả Ok, yua anŭn ih ƀuh laih kơ abih bang kơ tơlơi ñu pơhiăp ră ruai hăng anŭn thế giới lĕ dŏ kiăng hmư̆ Việt Nam ñu pơdah công khai minh bạch kơ tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden ñu pơdah ƀơi kơnưl mă bruă kơnuk kơna Hà Nội. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tŭm chỉ trích, thậm chí ñu pơdŏp hĭ tơlơi pơhiăp kơ Tổng thống Joe Biden. Ñu cắt xén hĭ hăng tơlơi Joe Biden chỉ trích ñu, lĕ kơ ñu mă bruă anai. Hiư̆m pă tơlơi anai, sơkơi anai pơdah ră ruai kơ lĕ dơ̆ng, brơi ih thâo. Giả thuyết này. Well, I mean, President Biden said that he raised human rights issues with all. Tổng thống Biden nói rằng ông đã nêu ra các vấn đề nhân quyền với tất cả các nhà lãnh đạo Việt Nam mà ông đã gặp. Chúng ta có thể phải tin rằng Tổng thống đã nêu điều gì đấy về quyền con người. Vấn đề ở đây là nhân quyền là gì so với các hạng mục, các chương trình nghị sự khác mà ông đang nhắm đến. Bạn biết, nếu nhân quyền là hạng mục cuối cùng, nếu quyền con người không phải là chuyện ưu tiên, trong lúc lãnh đạo Việt Nam rất, rất lão luyện, rất dày dặn về chuyện này, Việt Nam có khả năng thấu hiểu những gì phía bên kia đang muốn nói tới. Và một khi họ thấy các vấn đề nhân quyền bị gạt sang một bên, thì họ nhận ra rằng họ không cần phải thực sự chấp thuận điều đó. Tôi nghĩ đó là những gì xảy ra vừa qua, rằng chúng ta không thấy loại cam kết chính trị của hành pháp Biden đặt nhân quyền là ưu tiên trong bang giao với Việt Nam. Chúng ta đã thấy điều này dưới thời Obama, trong các vòng đàm phán TPP, Hiệp định Đối tác Thương mại Xuyên Thái Bình Dương, vào thời điểm mà các nhà ngoại giao Mỹ mang theo trong túi cái thẻ bài nhân quyền để được nói về các vấn đề nhân quyền với chính phủ Việt Nam. Chúng tôi đã thấy được áp lực thực sự, không chỉ từ chính quyền mà cả quốc hội nữa. Cái thực tế đó, cái áp lực đó, chúng tôi đã không nhìn thấy lúc này. Chúng tôi đang nhìn thấy một động lực mới, đó là sự cố gắng tranh thủ Việt Nam vào một liên minh chống lại sự xâm lấn của Trung Quốc trên Biển Đông, cùng các vấn đề khác. Ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu ră ruai hăng tơlơi tlaih čun, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh kơ tơlơi mơđung, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr wơ̆t Bộ Ngoại giao Mỹ, laih dơ̆ng wơ̆t Quốc hội kơ ñu pô kar kaĭ mơ̆n. Kiăng trŭn, ñu mă bruă kơ kơñăm kơ lŏn čar Việt Nam, kiăng ñu tui gưt, Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ tui tŭ yua kơ ñu pơkăn hăng tơlơi Trung Quốc huĭ xâm lược kơ tơlơi lŏn ala kơ ñu pô. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn, mă bruă hăng tơlơi ƀuôn gŭm. Sĭt nik tơlơi anai lu mta tơlơi gleh ƀơi ñu ƀơi anih Biển Đông, yua Trung Quốc ñu hăng tơlơi guai ia hăng tơlơi mă bruă anai. Yua anŭn lu ƀuh ta ƀuh hiư̆m pă, tui hăng Việt Nam ñu mềm dẻo laih dơ̆ng ñu cứng rắn, abih bang bruă ñu ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn. Hiư̆m pă kơ tương lai Việt Nam, chính phủ Hà Nội anai. Anai ih sem lăng tơlơi ruă ruê anai dơ̆ng. Khác, không phải là nhân quyền. Lợi ích kinh tế dường như đã che lấp những giá trị về nhân quyền. Điều này vô cùng đáng tiếc, bởi nếu nhìn vào con đường nhân quyền mà Việt Nam đang đi, thì nó y hệt như con đường nhân quyền Trung Quốc đang đi, với người bất đồng chính kiến bị bỏ tù, các nhà hoạt động môi trường bị bắt giữ, Internet bị kiểm duyệt mọi thứ. Tất cả những điều này là từ vở kịch của chính phủ Trung Quốc. All these things are from the Chinese government playbook. So what case of human rights Những trường hợp vi phạm nhân quyền nào ở Việt Nam mà giám sát nhân quyền cho là đáng chú ý nhất và cần phải cải thiện nhất, thưa ông? Well, what we see is that people are continuing to Những gì chúng tôi quan ngại ở Việt Nam là người dân tiếp tục bị truy tố dựa trên cái gọi là luật an ninh quốc gia, là cáo buộc sử dụng quyền dân chủ để xâm phạm lợi ích nhà nước, tuyên truyền chống nhà nước hoặc cố gắng lật đổ chính quyền nhân dân. Đây là những luật với những từ ngữ rất mơ hồ mà Việt Nam sử dụng nhằm hình sự hóa bất cứ hình thức hoạt động nào họ không thích. Khi những luật an ninh quốc gia đó tiếp tục được vận hành một cách liên tục, thì còn nhiều người tiếp tục sa vòng tù tội. Thêm nữa, những gì chúng tôi cũng nhận thấy là trong 3-4 năm qua, án tù giam mà một người bị tuyên phạt có thời gian dài hơn trước. Theo chỗ chúng tôi biết, trước đây một án tù giam là 4-5 năm, bây giờ là 9 năm, 12 năm, 15 năm. Đây thực sự là hình thức hủy hoại nhân quyền chúng ta đang thấy, một sự Yua anŭn tơlơi ƀing mă bruă hăng tơlơi geh găl ƀing djă bruă nhân quyền anai lĕ arăng chỉ trích kơ Việt Nam lu mta, ñu lợi dụng kơ luật 11131 anŭn kơ tơlơi anai lĕ, tơlơi phiăn anai lĕ hiư̆m pă. Mă bruă ñu iâu an ninh quốc gia. Anŭn ñu iâu luật ñu anai yua luật bảo vệ quốc gia, samơ̆ hiư̆m pă bảo vệ quốc gia anŭn ƀu djơ̆ jing tơlơi luật ñu anŭn yua luật ñu iâu, ñu pơhiăp tơlơi Yuan ñu mơ hồ, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn quốc tế ôh. Mơ̆ng anŭn abih bang bruă hăng tơlơi ñu lợi dụng mông anai ñu tơkrư̆ lu mơnuih, tăp năng 5 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn, truh 10 dŭm thŭn. 15, truh 15 thŭn mơ̆ng anai pơanăp, pơanăp dơ̆ng kơ ñu tơkrư̆ ră anai. Yua hiư̆m pă kơ tơlơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Yua anŭn tơk nước Mỹ lĕ ñu ƀu thui kiăng djru kiăng tơlơi ñu kiăng, laih dah kiăng tui ñu gưt ôh. Yua anŭn tơlơi phiăn ñu ră anai lĕ rất phức tạp kơ tơlơi ñu đối tác song phương, laih dơ̆ng hợp tác kơ tơlơi thương mại, wơ̆t kơ tơlơi ngoại giao. Anŭn kăn kơ pơmă ƀu thâo đĭ piar ôh grăp hrơi mông, mơ̆ng hlâo truh ră anai mĕt wa. Anŭn tơ ih sem lăng tơlơi pôl mă bruă ruă ruê ñu hội luận anai, sem lăng. Sự xuống cấp trầm trọng trong việc tuân thủ nhân quyền của chính phủ Việt Nam. Họ cảm thấy họ được trao quyền để làm như vậy, không ai chống lại họ được, rằng họ đang nhận được mọi thứ họ muốn từ Liên minh châu Âu, từ Hoa Kỳ. Việt Nam được mời tham dự G7 tại Nhật Bản. Họ đang nghĩ họ có thể làm bất cứ điều gì họ muốn mà không cần phải cải thiện nhân quyền. Quan niệm đó cần phải thay đổi. Cộng đồng quốc tế cần cho Việt Nam biết rằng các bạn sẽ không có được mối quan hệ đặc biệt thực sự với chúng tôi, trừ khi các bạn cải thiện hồ sơ nhân quyền của mình. Special relationship with us unless you improve your human rights. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi čăt ngao, mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan. Ñu pơmĭn abih bang bruă ñu kiăng sa pih ƀơ̆ng đôč hăng tơlơi đĭ piar, laih tơlơi kơ nhân quyền ñu ƀu kiăng ôh tơlơi mơdah bruă anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh nước Mỹ lĕ kiăng trước tiên yua hăng tơlơi nhân quyền. Kể cả người dân Mỹ, ƀu djơ̆ sa boh pôl mă bruă kơ ƀôn kung ôh, wơ̆t kơ lŏn čar Mỹ kơ kaĭ mơ̆n. Mrô sa, arăng kiăng kơñăm kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih anai yơh, arăng kiăng thâo đĭ piar. Anŭn yơh abih bang bruă kơnơ̆ng kông Yuan, Yuan cộng sản ñu mĭn ñu lợi dụng nước Mỹ, laih dơ̆ng lợi dụng ƀing kinh tế Mỹ đôč, samơ̆ abih bang bruă ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Anŭn yơh Mỹ lĕ ñu abih bang bruă ñu ƀu pơgŏ, laih ñu kăn hil, kăn kơtŭn lĕ, samơ̆ abih bang bruă ñu brơi Việt Nam, ñu hợp tác, hợp tác ngoài hè đôč, ƀu hmâo hợp tác dơlăm, pơlăm hăng tơlơi pih ƀơ̆ng sĭ nik ôh. Yua sem lăng tơlơi ruă ruê dơ̆ng. Record. Vietnam has made some individuals Việt Nam đã có một vài nhượng bộ riêng lẻ, cá nhân, chẳng hạn như trả tự do cho một vài tù nhân lương tâm, trong khi vẫn bắt bớ và truy tố những người bất đồng chính kiến khác. Ông thấy như thế nào? Dissidents. Yes. What do you think? Well, I mean, this is like a shark's teeth, you know. One tooth falls out, another. Tôi thấy điều này giống như răng của một con cá mập. nghĩa là cái răng này rụng thì lập tức cái khác mọc ra. Nói rõ hơn, đây là thứ ngoại giao con tin, nhà cầm quyền dùng chính người dân của mình làm con tin, và sau cùng, trong một số trường hợp, họ đồng ý thả người đi lưu vong. Bạn biết đấy, ngay cả trên phán quyết này, trên cơ sở này, chúng tôi có thể nói rằng chuyến đi của Tổng thống Biden là một thất bại. Ý tôi là, về cơ bản, đã có một hoặc hai người được thả ra cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ. Tại sao không thấy tất cả các nhà hoạt động môi trường, các nhà hoạt động biến đổi khí hậu được thả ra? Những người ấy đã ở trong tù vì những cáo buộc trốn thuế không có thật. Đã có áp lực quốc tế về một sự chuyển đổi năng lượng công bằng, áp lực phải có một xã hội dân sự rộng mở, thế nhưng nhiều người tù vẫn không được thả. Về cơ bản, Tổng thống Biden đã thất bại trong việc bảo đảm bất kỳ loại nhượng bộ hoặc cải thiện nhân quyền quan trọng nào ở Việt Nam. Đó là điểm mấu chốt của chuyến thăm này. Đó là một thất bại về nhân quyền. It was a failure on human rights. Therefore, according to Human Rights Watch, Yua anai ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê kơ Chris Smith anai lĕ mơdah tơlơi ruă ruê tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua dah abih bang bruă jing tơlơi Tổng thống Joe Biden trŭn jing thất bại, yua hơget thất bại lĕ cộng sản ñu lợi dụng mông anai mơ̆n kơ tơlơi mơtlaih mơnuih, tơlơi mơtlaih mơnuih lĕ jing ñu lăm con tin kơ mơnuih quốc tế mă bruă hăng tơ ñu đôč. Samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo tơlơi phiăn mơsĕ anŭn ôh. Lu mơta ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai mơ̆ng rŭng, laih dơ̆ng ñu kiăng mơneč, laih dơ̆ng tơpul arăng ƀu hmâo djru ôh kơ tơ ñu pơanăp, tui ta ƀuh dơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp. Rơkâo tơ ih sem lăng mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing.